Good morning, my dear students. Welcome to the Yazda Gurukulam LKG class. Today we are going to study English chapter 2 vowels and consonants. उसका पार्ट है A sound of A. आज हम करेंगे vowels and consonants का पार्ट 1 sound of A. उस दिन भी किया था, आज ये चीज़ वापस से रिपीट हो रही है. तो listen to me, my dear students. Take out your English notebooks and look at the green board, all of you. देखिए आपकी बुक में पेज नंबर 8 दे रखा है. phonic drill more words with a sound. Look at the green board. LAD lad. BAD bad. DAD dad. PAD pad. TAG tag. RAG rag. SAG sag. BAG bag. TAP tap. CAP cap. GAP cap. MAP map. तो बच्चों ये हो गया आपके साउंड ऑफ ए. आइए इनको रिपीट करते हैं, लर्न करते हैं. लुक एट द ग्रीन बोर्ड ऑल ऑफ यू. LAD lad, BAD bad, DAD dad, PAD pad, TAG tag, RAG rag, SAG sag, BAG bag, TAP tap, CAP cap, GAP gap, MAP map. ये हो गया साउंड ऑफ ए. lad, bad, dad, pad, tag, rag, sag, bag, tap, cap, gap, map. Listen to me, my dear students. Take out your English notebooks. Start for this work. Neat and clean writing in your English notebooks. 4 लाइन की नोटबुक्स है सबके पास में. उसमें आपको ये बोल बोल के वर्क करना है नीट एंड क्लीन राइटिंग में. ओके, सबको समझ आ गया? ऊपर फर्स्ट लाइन में हेडिंग डालोगे साउंड ऑफ ए. सेकंड लाइन से वर्क स्टार्ट करोगे. लैड, बैड, डैड, पैड, टैग, रैग, सैग, बैग, टैप, कैप, गैप, मैप. बीच में स्पेस डालना है सबको. स्टेप बाय स्टेप लिखना है अकॉर्डिंग टू लाइन. टेढ़ा मेढ़ा वर्क नहीं करोगे, नीट एंड क्लीन राइटिंग में लिखोगे. ओके, थैंक यू सो मच माय डियर स्टूडेंट्स.